mo ní ha alágbádá iná, mo ní bíbí rẹ̀ ó mà sí, mo ní dídábídábí tí dábí òwú, mo ní Elédùmarè, mo ní ẹni tá kìkìkì tá ò lè kì tán, mo ní fífáká fìkì fáká fà á, mo ní gíga nínú ọlọ́lá, mo ní gbígbanigbani tá à ń ṣáyá, mo ní ìgbìmọ̀ nínú àwọn ọ̀run, mo ní ìyanu níṣẹ́ rẹ, mo ní jí jagunjagun ayé àtọ̀run, mo ní kí kìkìdá ọlá kìkìdá agbára, mo ní líláílá nínú agbára àti ipá gbogbo, mo ní mí mẹ́ta lọ́kan ṣoṣo, mo ní ńlá lánú ọlọ́lá, mo ní òjì kan lùkọ́ pa, mo ní pàpà wò kan yè, mo ní píparíparí ọ̀la o, mo ní rírí tí kì í fi jígí wo ni, mo ní sí ṣẹni lọ́jọ́ tó bá fẹ́ ṣe ni, mo ní sí ṣẹ́gun ayé àtọ̀run, mo ní títí tí láì ló máa jọba, mo ní hùwù ni sí hù gbogbo ayé, mo ní wíwí àtàṣẹṣẹ, mo wá ní yá